photo no ani channel o tai waisa norok no lamsoko hingke tini ang norok ni bagui je video tui faimani wngka hingke gan belai no kotal kuk kubui wngka himani abo kaisa ang belai kheno gan khana tokjogo hingka hingke abono tini ang norok no tamoi khana hingke khana di tabuk ang tamnai amono.